Jompu jola adi blong ni bisingo khopsa jelawa kaimengni bukhuk kapti koloi bwsai ononto koloi bukhuk kapti koloi sal kwbang mani simingno sak hamya thongaro klai tongmani yagulo kaimengni takhok bukhurok bono chubamung riwi bono chubachu khaiwi tabuk phatar hasteo sak naijagwi tongwi mani koktuma phiaba phatar hasteo thangwi sak naijak tongwi phano tabuk takhok bukhuk chubamani rang puisarok pai thangma bai tabuk nogo kifili phainani phaimanya nglai tongmani koktuma bukhuk kapti koloi tuwi phaimai angwi tongkha bukhuk kapti koloi ni bwsai takhok ononto koloi bemar hamya kotoma manjak bukhuk kapti koloi phiaba sak hamna musungo bui haikhino tongna musungo bui haikhino kaham kwrwng khe phiaba tongwi manya angwi tongo nukhungo rang puisa kwrwini bagwi sak hamwi manya tabukbo bukhuk kapti koloi paithago bukhuk kapti koloi ni sai takhok ononto koloi koikha luku khagwnang rokno bihigno hamnan bagwi bihigno nogo kifili tubunan bagwi tabuk lukurokni thani yak pholokka takhok ononto koloi rang puisa lukurok thani chubamung mankha hinkhe bihigno sak hamnokni phirogwi tubui phaimano phiaba naijakna bo naijagwi manliya phiaba yago rang puisa kwrwini bagwi phiaba tabuk phatar hasteo thangwi sak naijagwi tongmani phiaba tabuk yago rang khoksa kwrwikha yago rang lepsa kwrwikha bagwi tabuk phaina musung tongphano tabuk phaimaya ngwi tongmani koktuma takhok ononto koloi sawi khwnari kha lukurok no khagwnang lukurok norokbo tiprasa dophani joto tiprasa ngwi tongkha hinkhe norokbo chubano muchugui tongkha hinkhe takhok ononto koloi ni bihigno sak hamna muchungui tongkha hinkhe norokbo chubawi mano takhok ononto koloi songni account number norokno chini kok tv skini bisingtwi norokno yaphari rinai tai google pay phone number norok bonobo yaphari rinai norok chubano muchungo hinkhe nogo tongtwtwi no khoksa khongnwi chubahori mano takhok ononto koloi ni bihig bukhuk kapti koloi no nukhung chugya sak chugya sak hamya wngwi tongmani jorao lukuni chubachu lukuni phan lukuni hamjakmung lukuni khaimung nango haikhe dophao hodao tebo naithok kaham chubamung eba hamjakmung rwlaiwi mano takhok ononto koloi bihigno sak hamriwi nogo kifil tunani rang khoksa kwrwini bagwi lukurokni thani yapha phehelwi lukurokni thani koiwi lukurokni thani chubachu sanwi mukti sokorwi tini phatar hasteo no mukti sokorwi ma tongjakha takhok ononto koloi bihig bukhuk kapti koloi no nukhungo kifili twisa tunani bagwi rang kwrwini bagwi no tini lukurok thani yak phologwi mukti sokorwi sajak bai kini borok tongwi ma tongjaga phatar hasteo naitongdi choyakari puilansing paithak jora biruri food chini kok tv Ani takhorok ano khobor khnawi pani payment bagwi noroknang paikhle hamri maro hingkhe ani logi no rogi hingklai omo hingklai ani sajak joton kuso hingkhe jeng semana august masni simena sengjak boni rogi jeng oro thela kongo admission kha iphano oro to kisa arigo khlainani bagwi iphano bono oronglia jeng agotla tlangi sonography khaikha sonography khlainani tripura GBO gam thangui malaya bono refer sinai jeng tabo hingkla hyderabad tlangjak hyderabad tlangmani jeng rang kwrwi boi rohoi jeng tlang thangka aro jeng rang kwrwi phano takhok bukhurok hisa masariwi hingkla self help group bok hisa jeng help manui jeng tlangi thanglaika hingkhe tabo jeng aro tormani bisingo chini rang paisogwi tongkha tabo pono kham khainai kwrwikha
डक्टर तो सावो रुगी हामै थांनाय तुन कुन्तावाना देनाय पानो जोंनि रां रैखानि बागै जों दाबो तिख्लाय थैफानो कुनु लामायाव परीक्षा खायनि बागै जों दाबो जों बिसा साहायजराव दंजावो जोंनि दाखुरावना आरो जों नरक साहायजरि आंबा जों कुनु बनो रुगिनि तिख्लाय थैफायमानै लामायाव परीक्षा जों बेखौ जतनि थानो आं फैनो सवो आं बिसा साहायजमन खांख्लाय आंनि रुगि हामै फाय मानानो आमने समनि थाने आं जतनि थाने सावो कयो जत मा साहायज किसारि को जदि आंनि बसा सलाबो करिजा बोरैसिमि आंनि बसा खरकताम तंमनि हामजुक थांका गनै ग्लम मक्लक कुसुता बनोगो दङ गोबाव बुरि जाबा कुनु बुर डिग्री मानजाया खायनो आं साचुमां बुराथ तै राबा रानानि पोस्ट आं बाहायनो गेस टिग्राव गोनां कुनु फानो सामुं गांबो खालायमिया हायपा नां रां फैसा नाङै दंमोन बागै आं खस्थ खामा दं दिले दिलेनो राबा रानरो खस्थ खानो रायमा दं जावो tam này nè आं ताबो नायमोन हेगलाय जत लुकुलन थानो नां बिसा साहायज मानो मुसुवो आं साहायज मै हेके कुनु थांनानै लामाव परीक्षा रुगि खेबरो रुगि हेगला ताबो हायद्राबाद ताबो कलाइजा ऑपरेशन खाइजा कम तंखा ताबो रुगिला साबो निनि तामखौ आनि लगे आबो enka jagan bungrolo boro noni popa आनि जागानि को आं तमनि पारानि बुमग्ला म काइसा जेलवाय पारा सेनि yang कमला बागान बखा कमला बागान को जतनि सिवो आबो कमला बागान बखा ने ओरो ओ पार्किंग तंते आनि नक पारा नहनै दङ आनि पारानि बुं जेलवाय पारा इकला आनि मुं हंका बा अनंत कलय इनके आनि बरिन बुं हंगलाय काप थि गबिन पारा हंकै को तिदु खामबार आयं को साउथ रिपा तिदु खामबार कलाय बिन पारा हंकै साल बोसोराव हायद्राबादनि हस्पिटालाव दाबो दङ हायद्राबादाव जों 8 तारिखआव थांमोनि अगस्त 8 तारिखआव थांमोनि तिनि बाय हंकलाय